Hina kan i lawm tuk. Ruahlo piin Bawm ram in Bangladesh in CBC USA civui rat ding ah kan unau kan rianṭuan hawi simi Reverend Khualian Bawm nikum kum hmasa zong ah a ra cang i amah he kan i theihnak a sau ngai. Amah hi Bawm ram ah mission rian Muslim ram ah Khrihfabu mission ramui rianṭuan in Khrihfabu 70 hrawng ti ma Khrihfabu churches 70 hrawng tiang rian a ṭuannak kum 20 a service ah hin cuticun Bawm ram Muslim ram hrimhrim ah rian a ṭuanmi si. A rianṭuannak kong a kan chim ah hin a caan ahcun kan ngaih a chia, cun kan thazang zong a tlung. Bawipa nih a hman taktakmi a si. Tu caan ah kan fale zong nai ah mission trip an kalnak Muslim ram ah an kalnak zong ah khan kan fale nih an theih cangmi a si. Rianṭuan mission rianṭuan lak ah hin Muslim ram i rianṭuan hi a har bikmi a si. Cu hmun i caan saupi Bangladesh cu extreme Muslim an umnak a si tikah khumhmun ahcun Pathian caah sifah retheih tuar in ram kaupi Pathian ram caah biatak tein caan saupi amah le a chungkhar biatak tein an nunnak an i phummi a si. Cu pinah atu hi Khrihfabu Presbyterian Church of Bawm te cuka ahcun GS lawng tein kum 20 leng a rak ṭuanmi a si. Cu pinah atu le currently in a ṭuan liomi hi Tracts Hill Tracts Churches Fellowship ah hin amah hi Vice President in atu hi a ṭuan lio a si. Bawm ram ahcun an pa bochan bikmi in an rinchanh ngaingaimi si. Bawm kusa in kanmah lei ah hin CBC USA zong ah hawikomnak amah hi a ra zungzalmi si. Bawm ram hi tu caan ah a boruak umtu ning hi ngaihchia taktak an si. A ka chim tikah keimah zong ka ngaihchia ngaingai. Mizoram lei in a rami kan pa le nakin an siseh Manipur i kan Lai miphun hawi Koki hna an in tuarmi nakin a le tampi in Bawm miphun kan miphun kan unau pawl an tuar in nak a fak deuh. Khrihfabu tam ialte um ko nain atu tiang ah hin Bawm a simi Khrihfabu paohpaoh an biakinn hi an cozah nih a dihlak in an kharpiak dih hna i anmah zong tu tiang ah an i pum kho lo. Cuticun Khrihfabu hremnak tangah a rak in ummi an si tikah atu hi hika hmun ah kan hmuh tikah kannih cu dai tein nuam tein Pathian kan thangṭhat lio ah annih cu hremnak he an biakinn vialte kharpiak dih in ralzam in hmunkip ah atu hi an i ṭhek lio can a si i amah zong nih a herh ning in a kan chim te lai i kanmah hna kan biakinn hi tu hi cozah nih kan lock piak tuah hna selaw zeidah kan va lawh hnga mu? Covid lio caan ah khan zeitluk in dah kan lungre a theih. Cun kan Hakha khuathar ah biakinn caan sau ial an kharpiak hna i zeitluk in dah kan lungre a theih. Atu cu Pathian thawng in an on piak cang hna i annih cu zungzal in ṭhawl ding pungsan in dirhmun an tawn tikah kan unau hna Bawm zumtu vialte hna an ca zongah kan Khrihfabu nih thla cam ve usih ti zong kha vun ca tak kan duh hna. Atu caan ah hin hika hmun ah Dallas area Dr. Chum Oi te biakinn ah caan a hman dah ti lo cun kanmah ah hin a vei khatnak caan a kan pek tikah a fapa pahnih a ngei. A nupi le a fale hi data Bangladesh khualipi ah a chiah hna i cuka te ahcun anmah zong i thu i nawh in an um lio can a si a ti i an ca zong ah thla kan cam lai i a fapa upa bik hi Lalbik Laldik Sang a si. Laldik Sang pa tiah ti khawh a si ti zong kha nan sin ah Pathian min tein theihhngalnak vun tuah ka duh i a si ahcun Reverend Khualian Bawm Pathian min in kan sinah thawngṭha phuantu dingin kan dihlak kut benghnak he sawm ta hna usih. Amen. Kan i lawm tuk. Bawipa nih hmang ko seh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Bawipa cu a ṭha taktak ṭhingṭhan. Bawipa nih hong kan ruai, Bawipa nih hong kan umpi. Tuzing zongah hika hin kan ra kho. Bawipa mi, Bawipa ni, Bawipa inn ah kan ra kho i Bawipa min thangṭhatnak ding hin zan nithum nithum ni ah ka pa in kan tong kan tong le bia kan ruah kan ruah le mai le zarh cu kan biakinn ah thawngṭha rak sim ve ko ati. Amah caan kha hang thleng in ka pek, kai lawm tak tak ka pa tutlung le Khrihfabu cungah zongah kai lawm tak tak ti sim duh le Pathian son kan adom lan te ah hika hin family mel theih ka siam ve la. Kan nu min hi Jasmine Bawm a si le fa pahnih ka nei, Laldik Sang Bawm, Zuk Lian Bawm. Annih hi kum lei sarih le kum lei kua a si. Le a pakhatnak ni Laldik Sang hi USA University kai ding hin apply kan tuah lio a si. Pathian nih thluachuah le Pathian nih malsawm kan hna thlacamnak zongah kan nawl duhna a si. Hihi ka mel theih simtawk sila le tusun hi hi kali silam. Okay. Tusun hi a caan kan mang dimi lakah kan thupi ah ka tarlang duhmi cu Bawipa ta, Bawipa thluachuah a si. Kan dihlak in Bawipa ta kan si. Bawipa nih a thluachuah pek dingin a mi hna sinah biakam kan peknak thu kan chim lai. Ka pa nih a ka chimmi tu thla hi stewardship ti thupi mangin nan mang ti. Sihmanhsehlaw hi stewardship nih Bawipa ta kan sinak, Bawipa mi kan sinak, Bawipa thluachuah kan tong ning kha zeitindah Bible thiang ah khan hong kan chim kha zong ah kan zoh lai. Bible ka thim duhmi, ka thlang duhmi Bible pahnih ka thlang le Biakam Hlun ah Malaki Malaki del thum priat thok khan leini biakam cathiang pahnih kan zoh lai le a pakhatnak ah Malaki kan zoh na lai a pahnih nun ah James i bu kan zoh lai le tuhin kan rel lai. Minung nih Pathian cu a len awk a si na maw? A si hrimhrim la. Asinain nan asinain nan ka len. Nan cheura cheukhat le nan thawhlawm ah hin nan ka deh a si lo maw? Nannih nih nannih nih nan ka dehnak nan ka deh caah nan phun ning piin nan dihlak cungah chiatserh kha chiatserhnak kha a um. Cheura sekhat khat cu dihlak in thawhlawm in a rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh. Ka hneksak tuah ngat u. Van in kotka cu kan onpiak na le onpiak na lo thluachuah vanlutnak cu kan hlet nawh na le nawh na lo zoh tuah ngat u ti ralkap u Bawipa nih a ti. A pahnihnak kan zoh lai. Jeim. Ka u le nau na pakhat khat nih zumhnak ka nei ti selaw cu zumhnak cu a tuahnak nih a langhter ṭung lo ahcun zeidah a ṭhathnem? Cu zumhnak nih cun a kham kho lai maw? A ti. Cathiang kan rel tawk Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Amen. Bawipa Pathian nih a mi ta kan sinak, a mi kan sinak, Pathian ta kan sinak minung nih zeihmanh kan tuah kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a dawtnak zaangfahnak in Pathian nih hong kan thim, hong kan thlang le khamnak hong kan pek. Pumkhat sinak, pumsa pumkhat sinak ka pa nih zongah hmasa fiang te kha cawntirnak kan pek. A ṭha tuk. Pathian dawtnak taktak kan tingnak a ṭhatnak si. Minung nih zeihmanh kan tuah kho ti lo. Thil pek, chawva pek, laksawng pek zongah Pathian nih hinah illustration tahsunnak ah ka chim duhmi cu kannih nih thing pakhat zongah a ci kan thlak zongah ṭhangter ding hen kan thiam lo. Kanmah laka ṭhawngnak, kanmah laka caknak zeihmanh ah kan nei lo. Pathian nih lawnglawng kha a kuri le Pathian nih a liantir le a ṭhang liantir le thing a rah thlei a rah tir kho. Catiang Pathian dawtnak zaangfahnak Pathian ṭhawngnak kha a si ti kan theih lai. Kan relmi cathiang pahnih ah a point pahnih tarlang ka duh ve. A point pahnih tarlang cu pakhatnak ahcun Zumhtlakmi Pathian nih a duh. Zumh awk tlakmi a mi Pathian nih kan duh tinak a si. Zeitindah Pathian nih zumh awk a tlakmi, zumh tlakmi Pathian nih kan duh dah? Hihi kan relmi lakah kan zoh lai. Hinah hin next ah kan ti cun sorry. Keimah cu i thleng lomi Bawipa ka si caah nannih Jakob tefa zong nan rawk dih lo. Nan pupa san in nannih cu lampial mangmi nan si i ka phunglam kha nan zul hna lo. Hika sim duhmi cu Malaki Del thum paruknak kan zoh cun pariat pakua para a background kan ti cun Bawipa Pathian kan neimi kha Bawipa Pathian kha i thleng kho lomi Bawipa a si. Aa dang lomi Bawipa a si. Bawipa Pathian cu tu zongah Bawipa ning te um le cun kum thongkhat lan zongah Bawipa Pathian cu amah ning lawng tein um. Pathian sinak, Pathian sinak, Pathian lal laka lal sinak kha amah lakah ṭhawngnak, caknak kha amah lakah a um peng. Minung nih zeihmanh kan ti kho lo. Pathian cu amah lakah ṭhawngnak, thilthonak, caknak a tuahnak amah lakah Pathian thilthonak kha a um. Bawi Jesuh Khrih minung za laka za kan ti. Cun Pathian sining amah laka za laka za nei a ṭhawngnak a Pathian sinak a thil khonak caknak dam lo zong ah damter khonak Pathian sining nak kha amah laka a um. Cu bantukin hika hin Bawipa Pathian kan neimi kha hleng kho lomi Bawipa a si ti. Pathian nih Jakob fa hna zongah khan an dik lonak zongah Pathian nih rawknak a pek tik zongah khan an dihlak in a rawk lo. Pathian nih a mi thimi fa hna kha Pathian nih amah thlak zuah ding in a si ana. Kha bantukin tuzing ah kan nih Egypt ram thawk hen Pathian nih Moses rangah mang hen Moses nih Egypt ram thawk hen Israel mi tla a san suahna a ruaina a umpi na le Khilio Israel mi ta cu an cipciar Pathian an chonhnak Moses cu Moses cu Sinai tlang ah nawlbia pra lak ding a kal kar Israel mi hna cu ngun caw an siam ruk an chawnh. Sihmanhsehlaw Pathian nih Moses rangah mang a ti piakmi cu Pathian keimah Egypt ram thawk in ruaitu sansuahtu keimah lei in Pathian dang nan chawnh ti lai lo a ti. Sihmanhsehlaw tual sungah thil tual sungah vawlei sungah ummi thil hna siseh, vancung ah ummi thil hna siseh, cun a leng ah thil ummi hna siseh, Zeithil hmanh ah nan muh zongah nan songh ti la lo a ti. Sihmanhsehlaw Israel mi tla kha an philh. An philh le ngun caw an siam le Pathian ṭawmhpi an Pathian bangin an songh. Pathian a thinrim tuk. Pathian a lungfak tuk. Mosi cu Moses cu ang ṭum kang kir ṭhan le Sinai tlang thawk nang kir hlan le nawlbia prang put le dalru a thlai. A thlaimi cu biaknak mi cu tusun ni ah Pathian Pathian a ṭhawngnak langhter ding a duh a ti. Pathian thil khonak a ṭhawngnak langhter ding a duh a ti. Mim thlalak le khuri tlek tlak le mui mein thil khonak a hang lang tikah cun le Israel mi hna kha an lau tuk le an thir in an thir. An thir in an thir. Cu lio ah Israel mi nih timi cu nangmah nih ka chimh ko Pathian loin a ti. Moses nih cu lio ah a ti piak mi cu keimah lei ah hong hoitu cu hong kirtu tla cu khamnak ka pek la ti damnak ka pek la ti an har duh lomi tla cu kir ṭhan duh lomi tla cu an thi dih kan theih. Pathian a ṭhawngnak, Pathian a caknak, Pathian thilthonak Moses mang hen Israel mi sinah a thilthonak a langhnak a phuang. Next. Kei cu i thleng kho lomi Bawipa ka si caah nannih Jacob tefa zong nan rawk dih lo a ti. Next. Pasarihnak ah a ti cu ka sinah nan ra kir ahcun nan sinah ka ra kir ve lai a ti. Tiah ralkap bawipa nih a ti. Nannih nih nan i thawh i zeitindah kan kir kho lai nan ti. Pathian nih amah sinah kir dingin hong kan duh. Amah sinah kir ṭhan ding kan duh. Pathian nih amah ta Bawipa ta kan sinak kha Pathian nih hong kan dawt tuk le amah sinah kir ṭhan ding kan duh. Pariatnak cangriatnak ah zeitin a ti hinah cangriatnak ah timi cu hinah minung nih Pathian cu len awk a si na maw? Will man rob God? Yet you are robbing me. A si rimrim la asinain nan ka len a ti. Len Lai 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 holh cun len an ti le len hi Mirang Bible ah kan zoh cun English version ah kan zoh cun le rob ti len fir lih deh tinak a si. Le Hebrew version ah kan zoh cun rawk dih, veih dih, thah tinak a si. Minung nih zeitindah Pathian rangah kan len khonak tahsunnak ah hika aa lang ciangmi cu tahsunnak lamkaltu dal nga kan zoh si cun Ananias le Safira nu le va thu kan theih. Annih cu nu le va an si i anmah lakah rothil an neimi kha an zuar. An zuar le lalkam, lal, lamkaltu Peter sinah an hung put hna. An hung put le Peter nih Ananias, zeicahdah Satan cu na lung kha na ukter i na lo man ah Na hmuhmi tangka cheukhat na chiah. I Thiang Thlarau sinah lih na chim a ti. Ananias nih cheukhat kha a chiah le a dang cheudang cu Peter sinah a put. Peter nih a muh le Peter nih Thiang Thlarau nih theihternak in na lungthin kha Satan nih khan an uk. Satan nih kha an ruai. Ananias a ti piak. A ti piak ah Ananias cu a tlu le a thi. Tlangval rual nih a thimi kha an ruak kha an jonh le an vui. Cun a nupi cu chunglam pathum hnu ah cun a ra ve. A ra ve le Peter sinah hong kal. Cun Peter nih culio ah a ti piakmi cu Peter nih piakmi cu Peter nih amah cu a thawh i hi zat taktak hi maw nan lo man kha nan i pek na a ti. Cun anih nih cun Safira nih cun le a si hi zat hi si ko tian a leh. Cun Peter cu a thok i nan nuva e nan a ṭawm e ka sinah lih sim ding an Thiang Thlarau nan sim, Thiang Thlarau sinah lih nan sim a ti. Safira zongah a ke pur ah a tlu i a thi. Pathian ṭhawngnak, Pathian thilthonak aa langhnak, Pathian thinrimnak aa langhnak cu annih nu le va zongah an thi. Pathian a ṭhawngnak taktak thilthonak a langhternak a si. Pathian sinah lih kan chimnak, Pathian sinah kan dehnak caah a si. Pathian sinah lih deh simi ṭihnung tuk. Minung nih telephone kan song zongah, thil kan tim zongah, kan ti zongah lih sim hi a fawi tuk le kan nun ah kan hmangmi hi kan fimkhur ṭhimṭhim kha a hau ka ti. Next. Pathian nih Leviticus ah kan zoh cun timi cu ramcung thil cheurau cheukhat vialte cu ramcung i a thlakmi thlaici a si ah thingkung na theitlai a si ah Bawipa ta a si, Bawipa ca i a thiangmi a si a ti. Abraham nih Melchizedek rangah cheura cheukhat a pek. Abraham nih Melchizedek sinah cheura cheukhat a pek. Vawlei cungah thil a chuakmi paohpaoh Pathian ta sinak, Pathian mi kan sinak ah Pathian nih a duhnak tu a si. Next. Nan cheura cheukhat le nan thawhlawm ah hin nan ka deh a si lo maw? Nannih nih nannih nan ka deh ah nan nan ka deh caah nan phun ningpi in nan dihlak cungah chiatserhnak kha um te. Pathian chiatserhnak, Pathian nih kan sinah chiatserhnak kha hong kan pek cang. Hi tahchunhnak ah hi thingkung bantukin a car ti ko. Pathian thluachuah kha kan hmuh lo kho. Kha bantuk kha minung nih khan kan tong kho a tinak a si. Next. Bawipa ta seura seukhat zumh awk tlak in pek ding in Pathian nih kan duh. Bawipa ta seura seukhat Pathian hmai ah zumh awk tlak in pek ding in kan duh. A point pahnihnak. Zumtlakmi caah van in kotka in thluachuah pek ding in Bawipa nih aa kam timi cu zumh awk tlakmi caah van in kotka in thluachuah pek dingin Pathian nih a kam. Cu next ah kan zoh si cun Cheurau sekhat cu nan dihlak thawhlawm in rak put u. Cun inn chungah cun inn chungah cun rawl um seh. Kaniksak tuah ngat u. Van inn kotka cu kan umpiak hna le umpiak hna lo. Thluachuah van lutnak cu kan hlet hnawh hna le hnawh hna lo zoh tuah ngat u tiah ralkapu Bawipa nih a ti. Bawipa Pathian nih thluachuah pek ding hin biakamnak aa tiamnak a sunglawi tukmi si. Pathian fa, Pathian Bawipa ta kan si cun amah sining tein thil kan ti cun Bawipa nih thluachuah pek ding hin Bawipa kha aa kam tinak tu kan theih lai. Thawhlawm cu Pathian le a mi le tla tlainak pakhat a si. Sova kan peknak, sova kan peknak hi Pathian le a mi kan sinak, kan atlainak, kan atlainak pakhat a si ti kan theih lai. Next. Thawhlawm zeitindah hen kan pek ding? Thawhlawm zeitindah kan pek ding si? Thawhlawm cu pek nan duh hrimhrim ca i kan pekmi a si ding si a ti. Thawhlawm sova kan pekmi hi a har ruang a si lo. Pathian nih pek hrimhrim ning in kanmah lungput, kan thinlung put, kan thinlung ah thathoknak pek ding in Pathian nih kan duh tinak a si. Thawhlawm kan pek cun Pathian nih thlairawktu na buṭit le khabok cu ka kham na lai i thei a sur in a sur lai a ti. Theirah thluachuah pek ding zongah Pathian nih ṭha tein thil kan tuahmi zongah Pathian nih khamnak kan pek piak la. Pathian nih hong kan veng piak la. A rah aa tlai khonak ding le a rah suah khonak ding in Pathian thluachuah kha kan muh kho lai tinak a si. Zimmi kan relmi pahnihnak ah zeitin a ti? Dal nih leili ah u le nau hna pakhat khat nih zumhnak ka nei ti selaw cu zumhnak cu a tuahnak nih a langhter lo ahcun zeidah a ṭhathnem? Cu zumhnak nih cun khamh kho lai maw? A ti. Tum cu Jem. Jemi hi he want to always proof proof nak a duh zumhnak caah zeitiang ri hin kan zumhnak kha a ṭhawng, zeitiang ri hin kan zumhnak kha a man khami a proof nak ding in Jemi nih cun a duh peng. Kha bantukin Bawipa sinah zumhnak kan nei si kan ti man si law Bawipa sinah thil tuah man tuahnak zeihmanh kan nei lo cun kan zumhnak kha question mark lian tak a si ko. Le Pathian nih dawtnak kan pek i thluachuah an kan pek biakinn thar pin nan chak kho a sunglawi tuk mi si. Pathian thluachuah si, Pathian dawtnak si, Pathian velngeihnak a si. Pathian nih Philippi dal ni ah kan zoh cun zeitin a ti? Nan khamnak ruangah lau le tirbu in rian ṭuan u ti. Khamnak kan i tingmi kha, Bawipa caah khamnak kan i tingmi kha lau le ṭih bu hen Pathian kha kan sunpar ding, Pathian kha kan conglawmh ding a ti. Sova kan pek, thawhlawm kan pek, Cu khamnak ding ah kan pekmi cu khamnak cu Bawipa Jesuh nih hong kan pek cang. Kan zumhnak ca Bawipa Jesuh nih hong kan pek cang. Zumhnak caah kham nan si. Nanmah tuah si lo, Pathian laksawng a si a ti. Cumi zumhnak kan neimi cu Pathian nih kan pekmi cu kanmah thawk kan tuah si lo, Pathian laksawng taktak sinak ka kan tuahnak, kan tuahnak, kan tuan ning, kan rian ah kan langh te ding ah Pathian nih hang kan duhnak a tinak si. Sicun kannih vawlei cungah kan um karah Bawipa Jesuh Christ sunparnak dingah zei kan tuah? Kanmah nih cio pumpak in chut selaw kan a theih lai cu. Canglei siri ah kan zoh cun zeitin ti hinah tuahnak zeihmanh a suakter lo ahcun a thimi thil a si ko ee a ti. Zumhnak kan nei, khamnak kan nei, kan tian, kanmah lakah tuahnak zeihmanh um lo cun kan zumhnak kha, kan khamnak kha a dikmi si la maw? Kan zumhnak kha, kan khamnak kha a dikmi si la lo. A dikmi si ahcun le kan khamnak kan tingnak kha Bawipa caah cun le Bawipa nih ṭuan ding kan duh. Next. Bawipa cu na sawva le na thilri theitlai hmasa bik nain upat tuah a ti. Bawipa Pathian sinah upatnak ding hen Bawipa Pathian nih laksawng zei kan pek, thil zei kan pek, thil hmasa bik kan Bawipa sinah cun upatnak kan tuah ding si. Upat awk pek dingin Bawipa nih hang kan duh tinak a si. Korin pakhatnak dal ruk ah kan zoh cun nannih cu nanmah ta nan si ko nan si lo, Pathian ta nan si, man in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah mang u a ti. Pathian nih stewardship, Pathian nih kan pumpuluk amah sunparnak ah mang ding in kan duh. Kan pumpuluk hi Pathian nih free will hong kan pek tikah cun kanmah duh paohpaoh kan tuah kho le kan tuah zongah Pathian caah sunparnak a si lo cun, Pathian caah thangṭhatnak a si lo cun kan tuahmi ning kha Pathian nih thluachuah kan pek la lo. Pathian kan thangṭhatnak kho ding, Pathian sunparnak ding cun Pathian nih kan a theih dingmi cu kanmah ning te hin Pathian ta kan si. Man cawk kan si. Kan pumpluk hi Pathian ta si. Kanmah ta si lo ro. Pathian sunparnak caah a si ti kan theih lai. Next. Bawipa ta seura seukhat. Bawipa Pathian nih kan duhmi pakhatnak ah zum awk tlakmi, zum tlakmi Pathian nih kan duh. A pahnihnak ah Bawipa ta sera seukhat zum awk tlakmi caah van in kotka in thluachuah pek ding in Bawipa Pathian nih a kam. Pathian nih khoika paoh Bible ah hang nik sak u ti a chim lo, a chim bal lo. Sihmanhsehlaw serau seukhat peknak ah Bawipa nih hang nik sak to u a ti. Bawipa Pathian sinah zumh awk tlak in thil kan ti cun, rian kan ṭuan cun Bawipa Pathian nih a fa hna sinah thluachuah pek ding hen aa kam si ti kan theih la. Kan sim tuk. Bawipa nih kan dihlak cungah thluachuah kan pek ko seh. Amen.